Oh, very good. That's There's the bone. That's boneless. Boneless baboon. Okay. Look for a chick bone. Okay, then jump. Very good. Very good, puppy. Babi. Puppy. No, mommy. Ano nga breed ni? Pedigree. Ako siya ang crossbred nga Shih Tzu kag Pitbull. Ang tawag sini bullshit. Okay, jump. Nagabalik na lang. Magbalo. Kaluoy mo sang ido. Jump. Sige na nga, jump. Ipadala mo lang sa ano, no? Sa peta. Hindi padala mo yung sa ano, animal cruelty mo lang yun. Sa peta. Suicide. Very good. Very good, Papa. Very good. Patay. This is the effect of Pegrolac. Not pedigree. Pang baboy yung napakawan. Pang baboy. Okay. Teach me how to doggy. Okay. Wait. Okay, bala. Askal na iya. May breed ka, may breed. Hindi wala ka breed din. Wala tsura ang ido. Magproklamar ka. Brrrr. Gapangagig ba sa? Ano eh? Grabe nga ido, agi. Agi ang ido. Agi ang ido. Oh. Where is your mother, your grandma? Grandma mine. Bo. Number once. Mabuti pa lang. Bullshit. Di ba gagawin sa ano, no? Na-YouTube na bino, tapos mahulab tuwig kay ano, kay Lingling. Pero alatawa na ang inside story ko na lang. Ako na lang tabo sa wig eh. Kaya mo doon ang goal no. Jump! Halika kay Hercules! Di ko mabasa sa Hercules na nagambal. Bagay si Mama's long straight hair para daw miss universe. Love you, Max. The end na. Hindi na nakakaya.